Kam doa. Kam doa, Mak Yuni. Hah? Pertua Bapak Kori doa ya. Adi la kari masuk Mama Desla. Ja kam ndai, Pertua? Langa kak kuteh kai si man tontonken e. Si biasa. Oke ya. La lit tambah si sakit me la lit. Oke, benakenndu Mak Mina. Ya, ya. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina i bas erpagi-pagi enda. Ope denga si benaken doa paginta, mari sipuji dage Tuhanta, ibenakenndu nakku Esri, bandu laguta. Mari sura puji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O Surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Erngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dahar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. Erngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dahar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari dage ras kita ertoto, toto kita. Bapa, terima kasih Tuhan, kami kembali bersyukur buat kasih Tuhan atas pagi yang indah ini, di mana Tuhan Yesus kami masih dapat bangun di pagi yang indah ini dengan penuh sukacita, dengan penuh kesehatan baru daripada Tuhan. Terima kasih Tuhan, karena kami sudah melewati satu minggu ini bersama dengan Tuhan. Tuhan Yesus, kami mau memulai ibadah kami. Sebelum kami mau memulai ibadah kami, Tuhan berkati kami semua yang hadir di sini. Berkati juga abang kami, Pertua Bapak Mando, Bapak Paskal yang terus-menerus setia mengadakan link kami ini untuk kami tetap bisa bersatu di dalam doa. Tuhan, Kau berkati abang kami ini. Berkati keluarganya, berkati usahanya, pekerjaannya, anak-anaknya, rumah tangganya Tuhan berkati. Biarlah berkat kesehatan, panjang umur Tuhan berikan bagi abang kami, pertua kami ini, Tuhan Yesus. Begitu juga dengan anak kami Esri, Tuhan, di mana di umurnya yang masih muda, dia luangkan waktunya untuk Tuhan. Setiap paginya tidak letih-letih, Bapa, setia menemani doa pagi ini bersama kami, Tuhan Yesus. Tuhan, Kau berkati anak kami ini. Berikan damai sejahtera, berikan masa depan yang cerah bagi anak kami ini. Berikan, Tuhan Yesus, kesehatan. Biarlah anak kami ini setiap langkahnya Tuhan pelihara, orang tuanya. Apa pun nanti yang dicita-citakan anak kami ini, Tuhan buka jalan, Tuhan berkati, sehingga keberhasilan menjadi milik anak kami Esri, Tuhan Yesus. Begitu juga, Tuhan, kami yang bertugas di pagi yang indah ini, Tuhan, Kau berkati kami, biarlah kami di pagi indah ini melayani Tuhan dengan penuh sukacita. Ampuni segala dosa kami, berkati aku sebagai MC, berikan aku damai sukacita. Berkati juga pertua abang kami, Bapak Theo, Tuhan Yesus, yang akan menyampaikan firman Tuhan. Tuhan, Kau berkati pertua kami ini. Biarlah Tuhan yang memberikan firman Tuhan lewat pertua kami ini dan boleh menjadi berkat bagi kami. Begitu juga yang bertugas di doa syafaat, bibi kami, Mama Desla. Tuhan, sampai saat ini bibi kami belum hadir di Zoom Meet ini, Tuhan. Tuhan, Kau berkati bibi kami ini, supaya bibi kami ini walaupun belum sehat, Tuhan berikan kesehatan yang baru bagi bibi kami ini, sehingga akan digantikan oleh pertua kami, Bapak Kori Tarigan. Ini pun, Tuhan, Kau berkati pertua kami ini, berikan damai sejahtera, sukacita. Biarlah, Tuhan Yesus, pertua abang kami ini juga, Tuhan, Kau berkati rumah tangganya, keluarganya, usahanya, Tuhan Yesus, anak-anaknya, Tuhan. Semuanya Tuhan berkati. Kami yang hadir di Zoom ini, Tuhan Yesus, anak-anak-Mu yang setia setiap paginya, Tuhan, hadir untuk bertemu dengan Tuhan, bertegur sapa dengan Tuhan. Terima kasih, Tuhan, kami sambut pagi ini dengan penuh sukacita, hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur buat kasih Tuhan. Haleluya. Amin. Kok mati? Lang, nak, la mati. Lang, la mati, Mak. Cela kidah-idah gambarna, aku la beluh ende. Cegua si ban. Gambarna. Nggeluh, bandu min, bandu min, bandu Sri nindu, merende denga kita. Oh, ban, ope denga si serahken ku pertuata, bandu lagu tanakku ya. Sambil tekudarami enda aku la ngerti sadi enda nakku. Letah ndekapi. Cek. bandu, pertua kami, enggo banci benaindu firman Tuhanta. Bujur, bas kesempatan enda, ertoto kita lebe persada ukurta. Reh kami ngataken bujur bas pagi-pagi enda, Bapa, ibenaken kami tekamin wari kami, tapi pe denga kami metas wari, mindo kami pergegeh i bas Kam nari, Kam si kawali kami, bas kegeluhen kami, bas wari enda. Kam si menjaga kegeluhen kami. Pedauhndu mara kelesa i bas kami mengketi wari si iberekenndu i bas wari enda. Bereken Bapa maka wari enda, maka wari si dem guna kemulianNdu saja ngenca arah perbahanen ras perkataan kami, tuhu-tuhu kami mpemuliaken gelarNdu saja ngenca. Tuhan, ertoto kami man baNdu, khususna pagi-pagi enda ate kami mereken renungan singkat i bas doa pagi kami. Kamlah si ngerana nandangi anakNdu, Tuhan, gelah kai kari si ibelaskenna tuhu-tuhu arah Kam nari. Reh Kam Bapa, kami enggo sikap megikenca arah Nabi Jesus Kristus, kami ertoto man baNdu. Amin. Turang ras senina, selamat pagi. I bas kesempatan enda ibuat kami jadi renungenta secara singkat ibuat i bas 1 Korinti 10 ayat 14. Surat Rasul Paulus nandangi Korinti ibuat i bas 1 Korinti 10 ayat 14. Sada bait saja kuogeken man banta. E maka, o senina-senina si kukelengi, kiamkenlah, ola kal sembah berhala-berhala. Kuulihi, e maka, o senina-senina si kukelengi, kiamkenlah, ola kal sembah berhala-berhala. Karena itu, saudara-saudara yang kekasih, jauhilah penyembahan berhala. Adi bas judul perikopna memang pertenget kerna berhala-berhala nandangi jemaat Korintus si ibenaken Rasul Paulus kena pelayanenna. Jadi, turang ras senina, gendek kata enda man banta persinget, karena itu, saudara-saudara yang kekasih, nina di bahasa Indonesia, jauhilah penyembahan berhala. Jadi, secara definisi, berhala, adi nina i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, ibuat kami ndai nina, berhala e me makhluk atau benda apa saja yang disembah selain perintah Allah. Makhluk atau benda apa saja yang disembah selain perintah Allah. Kai kin selain perintah Allah? Perintah Allah jelas man kalak Israel, pemena me, "Aku me Tuhan Dibatandu, si naruhken kam i bas taneh Mesir nari." Shema Israel, Adonai Elohim. Dengarlah Israel, Allah itu Esa, Allah itu satu. Janganlah ada ilah-ilah yang lain. Ulanai lit sembah-sembahan si deban. Sembah-sembahan e me ikataken berhala. Adi isembah, Dibata sada, Dibata Elohim. Tapi adi enggo sembah-sembahan, artina enggo menduaken Dibata. Ersikudua kita nandangi Dibata. Em si nembeh ate Dibata man banta. Enda pengertin berhala i bas masa zaman Musa. I bas masa zaman Rasul Paulus, i bas pelayanenna i bas kota Korinti, uga kin i bas masa si e, sieteh makana kota Korinti enda lit telu istilah si melekat man bana. Sada, kota Korinti adalah kota yang kaya secara ekonomi, sombong secara pemikiran, bejat secara moral. Kaya secara ekonomi karena posisinya adalah di persilangan lintasan perdagangan atau lintasan kapal. Sombong secara pemikiran karena kota Korinti itu adalah pertemuan banyak ahli pikir dari Romawi, dari Junani, dari Israel, dari Asia, bertemu, berkumpul di persimpangan di kota Korinti ini dengan membawa pemikiran-pemikiran atau filsafat-filsafat, sehingga kota ini dipenuhi oleh ahli-ahli pikir, khususnya ahli pikir dari Yunani. E maka ikataken bahwa sombong mereka secara pemikiran, bejat secara moral, secara moral. Adi sibaca pelayanan Rasul Paulus, si pertama rusur si jadi masalah e me kebejatan moral. Sieteh maka kota Korinti selain daripada kota perdagangan adalah kota wisata dan kota ziarah. Erkiteken lit je sada kuil si ijadiken tempat penziarahan. Adi sibaca secara detail bahwa terjadi perubahan-perubahan si melket, si melket i bas ngendesken persembahan nandangi berhala-berhala e. Jadi gendek turang ras senina, kerna berhala enda ndai, i bas sada penulis gelarna Timothy Keller. I bas bukuna berjudul Counterfeit Gods, Allah-Allah Palsu, nina Timothy Keller mendefinisikan berhala sebagai sesuatu yang begitu penting dan esensial di dalam hidup seseorang, dan ketika ia kehilangan hal penting itu atau ketika ia kehilangan berhala itu, hidupnya terasa tidak layak dihidupi. Lanai akapna gunana nggeluh adi enggo kenca bene berhalana ndai. Jadi, berhala adalah sesuatu yang mengontrol hidup seseorang sampai semua hal hanya terfokus padanya. Kerina pemikiranta hanya terfokus pada benda atau barang yang terbuat dari sesuatu yang disembah. Sampai semua hal terfokus padanya. Suatu definisi yang komprehensif dan menjadi alasan jelas maknanya bagi kita saat ini. Adapun berhala modern nina Timothy Keller saat ini bisa termasuk uang, pekerjaan, hobi, game, dan gadget. Berhala modern menunjuk pada apa atau siapa seseorang meletakkan seluruh hidupnya. Itulah berhala i bas jaman gundari, turang senina. Ku ja pemikiranta fokus selain ku Dibata Bapa, e me berhalanta. E maka ikataken bahwa di mana hartamu, di situlah pemikiranmu. Itu adalah udah memberhalakan erta, udah menduakan Dibata. Kupersempit sitik nari pengertian aku i bas kesempatan pagi-pagi enda man banta, turang senina, bahwa i bas kegeluhen jaman modern, lit ia berhala si paling kai gelar, si paling menghancurkan kegeluhenta gundari, e me penemuan modern. Apakah penemuan modern yang paling dahsyat, yang luar biasa, yang bisa merubah kehidupan kita, yang bisa merubah pemikiran kita, kinitekenta nandangi sesuatu benda si iciptaken manusia ndai, e me i bas jamanta gundari enda, e me HP. Selain sen, selain hobi, selain game, kerina enda lit i bas HP. Nah, engkai, kai alasenna maka ikataken kami HP? E me pertama lebe, handphone melenyapkan telepon umum. Jelas, gundari tidak ada lagi telepon umum. Karena telepon kotak si koin nai kita antri dah 2 jam ah guna memasukkan koin saja. Keduaken, HP melenyapkan telepon rumah. Lanai kita sada pe make telepon rumah. Padahal secara ekonomis itu lebih irit telepon kabel. Tapi apa boleh buat? Keadaan membuat bahwa telepon rumah kurang praktis karena tidak bisa dibawa ke mana-mana. Jadi HP melenyapkan telepon rumah. HP melenyapkan warnet. Warung telekomunikasi lanai lit, kita kan HP. HP melenyapkan televisi. Kita tidak perlu menonton televisi lagi. Sambil berjalan di atas mobil, di atas sepeda motor, kita bisa menonton televisi lewat HP. HP melenyapkan radio. Kita bisa mendengarkan berita-berita dari segala penjuru dunia hanya melalui handphone. HP melenyapkan tape recorder. Lanai lit tape recorder ta, lanai lit tape si banci si begiken. Cukup lewat HP, kerina terwakili. HP melenyapkan kamera. Gundari jelas bahwa tukang foto berkurang pendapatanna akibat handphone. Erkiteken kai? Semua bisa diwakili oleh handphone. Tidak perlu kita juru kamera, tidak perlu menyewa kamera untuk datang ke rumah untuk pas foto. Lewat handphone kita sendiri, kita bisa membuat pas foto. Malah kita bisa membuat Photoshop sehingga foto kita bisa diedit. Selanjutnya mungkin HP menghilangkan surat kabar. Jelas bahwa banyak surat-surat kabar yang tutup. Perusahaan-perusahaan pemberitaan surat kabar banyak tutup erkiteken handphone, karena di handphone bisa kita baca surat kabar. Ngapain lagi kita beli koran dengan berlangganan, menumpuk kertas-kertas di rumah, sehingga hal tersebut tidak ekonomis secara kehidupan modern. HP melenyapkan kalender. Kita tidak perlu beli kalender lagi sekarang setuhuna. Di handphone udah ada kalender. HP melenyapkan ATM. Kadang-kadang sebentar lagi mungkin mesin ATM tidak perlu, karena kita bisa melakukan transaksi lewat sistem elektronik, lewat handphone. Maka katakan mobile phone, mobile banking. Erdalan bank nge banci kita njemaksa. Em katakan mobile banking. Bagenda turang ras senina, kerna pertenget Rasul Paulus nandangi berhala-berhala ndai. Adina kita secara pribadi, ise pe kita si megi bas wari enda, pagi-pagi enda, adina berkat kita ku ja, ketadingen handphoneta, gulut ukurta. Rata-rata kita enda, terus terang, gulut ukurta. Erkiteken kita merasa ada sesuatu yang esensial yang hilang. Erkiteken kai? Karena pemikiran kita udah terfokus pada, "Ih, la lit handphone." Berarti ada sesuatu yang hilang di situ. Melebihi perhatian kita nandangi Dibata. Enda guna persinget man banta bahwa berhala zaman modern mungkin di akhir zaman ini membuat manusia akan kehilangan Allahnya. Dia akan mengalahkan handphone. Karena di situ semua terwakili. Baik sebagai jemaat biasa, baik sebagai pemberita Injil, khususnya pendeta-pendeta juga membuat handphone sebagai ladang bisnisnya untuk pemberitaan lewat channel YouTube. Sehingga bagi kata sebelakangan enda, terjadi penurunan jemaat untuk datang ke gereja karena mereka bisa diwakili lewat handphone, baik melalui channel YouTube. Dan kena kata Dibata arah e. Tapi secara nyata persekutuan kita lemah karena handphone membuat kita menjadi makhluk yang hidup menyendiri, individual. Nah, terbukti i rumah gundari rata-rata kita kehilangan waktu, time quality, waktu yang berharga untuk keluarga, khususnya man anak-anakta. Erkiteken kai? Kita pe selaku bapa ras nande sibuk dengan berhala-berhala zaman modern enda, e me handphone. Anak-anakta pe lebih sibuk dengan berhala-berhala zaman modern. Enda turang senina, sitik kupegendek kata enda, enda persinget man banta, gelahna banci handphone perlu bagi manusia. Itu penting, tapi janganlah membuat handphone itu menjadi berhala. Artinya, janganlah segala kehidupan kita semua tergantung kepada handphone. Harus diakui saya, begitu banyak berhala-berhala modern sering yang kita sadari menguasai kehidupan kita. Handphone enda mesti gundari si menguasai kegeluhenta, turang ras senina. Tapi enggo ipersingeti Nabi Musa nandangi kalak Israel, tupung ia nangkih ku Deleng Sinai, bahwa ula lit dibata-dibata si deban, tapi tetap kang sembah Dibata kalak Israel bas peristiwa Gunung Sinai. Bage ka pe Rasul Paulus enggo persingetina nandangi perpulungen Korintus, lalap denga kang bage, gundari kata enda enggo seh man banta. Janganlah kita seperti jemaat Korintus yang bejat secara moral. Marilah kita hidup secara manusia baru. Boleh kita menggunakan handphone, tapi janganlah membuat handphone itu yang mengatur kehidupan kita. Manusia dikasihi, kita diberikan akal pikiran supaya bijak dalam menjalani kegeluhenta. Pakailah sarana yang ibereken Dibata melalui pola pikir manusia sehingga menciptakan teknologi yang sangat akurat dan sangat modern ini, handphone, demi kebaikan kegeluhenta ras demi kemuliaan nama Allah. Enda sitik persinget man banta, akhir kata kukataken bahwa handphone e, adina ku japa pe e si enggo jadi si mempengaruhi kegeluhenta, itu artinya telah menduakan Allah, menjadikan dia sebagai berhala. Karena tanpa handphone, serasa hidup kita tidak berarti. Padahal ada hidup kita yang lebih berarti, yaitu Allah Bapa kita yang di sorga. Itulah yang membuat hidup kita berarti. Enda sitik bas kami nari, turang senina, bujur enda kata persinget man banta kerina, Tuhan si masu-masu katana. Amin. Ertoto kita. Tuhan Dibata, bujur Bapa kerna persingetNdu i bas pagi-pagi enda man kami arah anakNdu, arah Rasul Paulus i bas perpulungen Korinti, gelahna kami metenget nandangi berhala-berhala. Gundari pe enggo ipertengetiNdu kami Bapa kerna berhala-berhala zaman modern enda, gelahna ola erbanca kami celus i bas kiniteken kami, tapi Penemuan modern enda erbahanca kami memanfaatkan penemuan-penemuan modern enda guna kiniulian kegeluhen kami, terlebih-lebih guna kemulian gelar Dibata Bapa. Enda pengarapen kami, Bapa, berekenndu man kami kepentaren guna makeken kegeluhen kami, guna makeken teknologi zaman modern enda, gelahna banci kegeluhen kami ratur bagi si ngena atendu. Bujur Tuhan, arah AnakNdu Jesus Kristus, kami ertoto man bandu. Amin. Bujur. Bujur ninta man pertua, i jenda enggo ndai bereken sharing firman Tuhan, i jenda ndai ula menyembah berhala, ula sombong ras ula bejat secara moral nina ndai pertuata ndai, jenda menarik. Jadi bagi kita lah ninta kalak Karo adina jenda lah ita bas Tambun enda rata-rata engko kap ita lanai bo penyembahan berhala, tapi bas handphone ningen ndai termasuk melala denga kita, termasuk golongan si melekat sana, kebanyakan bagi katandu ndai, kebanyakan 24 jam nindu aku sendiri pe kualami pertua. Kebanyakan megang HP daripada bersekutu ras Tuhan. Jadi enda persinget man banta kerina, gunaken gadget untuk pelayanan Tuhan. Bagenda pesan Dibata man banta, makana untuk ke depanna handphone ini kita gunakan untuk berita kemuliaan nama Tuhan. Jadi radu ras kita memperbaharui kegeluhenta, enda pesanken Dibata melalui pertuanta enda, bujur pertua, Dibata si masu-masu kam sada jabu. Ope denga kita masuk ku doa syafaatta, mari sipuji dage Tuhanta, ibenakenndu laguta nakku. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia. KekelengenNa melekat man banta, adi sipake la pedahna. Kin sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabap kai si pindo bas gelarNa, ibe Dibata man banta. Ngasamken Kesah nggit me kepe Ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedahkenNa, kempak temanta ise gia. Kin sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabap kai si pindo bas gelarNa, ibe Dibata man banta. Bujur, enggo banci ibenakenndu abang kami, pertua kami. Mamindu ndai kari gelah tambah pulih tanna ndai. Je kak nan diaken tandai, diaken nan dedes lah. Kam saja pertua. Oke. Wai, wai. Oke. Adi bage ertoto kita, toto kita. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda, enggo ka kami pemedakndu, dingen enggo ka kami banci ersada i bas juma enda, i bas kami ngelakoken ibadah pagi kami. Terpuji gelarndu si badia, dingen malem ate kami, i bas kami enggo mbegiken katandu pe. Maka pasu-pasu katandu si nibegiken kami, arah kemahndu, pertua kami Bapa Teo Sembiring. Kata endu enda ngingetken man kami, gelah ngasup kami menguasai diri kami, i bas kami mengalaken kerina berhala-berhala modern si lit i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, i bas doa pagi bersama kami enda, ertoto ka kami man bandu kerna kerina turang senina kami i tengah-tengah perpulungenndu GBKP Runggun Tambun enda. Erbage-bage kerina pergumulen-pergumulen kami, erbage-bage kerina kecibal kegeluhen kami. Tapi tek kami, Tuhan, maka keleng atendu tetap nemani kegeluhen kami. Keleng atendu tetap masu-masu kami seh maka i bas kerina erbage kegeluhen kami pe ngasup kami ndalanisa. Terlebih pe ertoto kami man bandu kerna perpulungenndu si kote daging kulana erkiteken pinakit si ngerim-ngerim kegeluhenna, seh maka senina turang kami pe tetap perlu topangen doa, perlu bekas pemasu-masundu gelah tetap megegeh ia i bas ndalani kegeluhenna dingen tole gejapkenna keleng atendu. Senina turang kami, ntah pe anak kami, depa Beru Ginting, depa Beru Sitepu, Oki Purba, Bapa Geri Ginting, Bapa Tian Ginting, Bapa Indri Sembiring, Nande Tania Ginting, Nande Brema, bage pe Nande Teja, Nande Ina Kacaribu, Nande Torong ras Bapa Torong. Senina turang kami enda tetap jadi pertoton kami. Sabap tek kami, Tuhan, Kam kap jadi gegeh man senina turang kami enda. Bage pe, la lupa kami kerna senina turang kami, tah pe Nora Emeritus, emkap Nande Wawan Sembiring. Enda pe tetap kami ertoto kerna kesehatan daging kulana erkiteken pinakit si lit bas tanna si langa pulih. Enda pe tek kami i bas pemulihen enda Kam tetap erkuasa. Maka seh paksana pagi, maka iberekenndu kesehatan si sempurna man orang tua kekelengen kami enda. Bapa, toto kami pe kerna kepanitiaan si lit tengah-tengah gerejandu, si ndahiken dahin guna dahin si enggo iendesken man kerina panitia, emkap khusus panitia Natal, baik Natal Runggun, Natal KKR, si lanai ndekah ilaksanaken tengah-tengah gerejandu, erkiteken kami merayaken wari Natal. Enda pe pengarapen kami maka kerina panitia enda banci erdahin dingen mempersiapken perayaan Natal si lanai ndekah ilakoken tengah-tengah gerejandu. Bage pe man kami kerina ngawani perpulungen, banci tetap mendukung dahin enda arah dana-dana si enggo isikapken. Bage pe, toto kami kerna kepanitiaan, baik panitia IMB, panitia pembangunan, panitia penulis sejarah, enda pe kerina tetap kami erpengendes man bandu, Kam si mbereken kepentaren man kerina kepanitiaan enda, gelah banci tetap idahikenna dahinna, iukurina kai harus ilakoken guna pelaksanaan dahin enda, janah kerina enda Tuhan guna kemulian gelar Tuhan. Bapa, bage pe, i bas wari enda endesken kami geluh kami, ibenaken kami kerina kegiatan kami, dahin kami i bas wari enda, maka meriah malem ate kami, erkiteken Tuhan kap jadi teman kami i bas kami ndalani kegeluhen enda i bas wari enda. Maka pasu-pasundu kami kerina, pedauhndu i bas kami kerina mara bahaya, pedauhndu i bas kerina mara kelesa, tapi bahanlah maka Kam tetap mereken sukacita ras damai sejahtera man kami, gelah malem ate kami ndalani kegeluhen kami. Alemindu kami, Tuhan, i bas salah ras dosa kami, gelah metunggung kami igelari anak-anakNdu. Enda me toto syafaat kami i bas pagi-pagi enda. Endesken kami man bandu i bas gelar Tuhan kami, Jesus Kristus, si ngajari kita ertoto bagi pertoton Tuhan, nintalah ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Bujur, Tuhan. Bujur, bujur. Man kam pertua kami, enggo dung doa syafaat, enggo dung doa paginta. Tuhan si masu-masu man banta kerina. Selamat pagi, mejuah-juah, panjang umur kita.